Nitâk pha unaute, tu nitâk maicham thupi ding i tel uh ahile, Jesu Khrista thuguk thutak ti ahi. Pathian lekhabu thiangtho i simlat ding uh ahile, Kolosate kiang ah sawlchâk Paul in a lekhathot bung 4, châng 2 a kipat châng 6 kikâl sim ding i hiu. Kolosa bung 4, châng 2 a pat châng 6 sim tai tiu. Pathian thu hing ngaithai tiu. Thuhil belapna pauchap zing unla, kipâk thu gen kawm in ngâk zing un. Chuleh, suangkul ah ka tanlawna pen Khrista thuguk chu ka tâklat ding gual ah kichian tak ah ka tâklat theina ding ah, Pathian in kot ei hon piak theina dingin ei la pauchap piak sek un. Chuleh, hun a pha thei pen ah mang zing in, pawlam mite lak ah chun chingthei tak in um un. Mitin bang gual ah dawnhu chiat ding a hem ti la het theina ding un, la kam ua thupawt chu chi gual ah al, hepina pang hi zing ta hen. Lalpa'n a thuhing i simlat zosia i chan chiat in ei malsawm piak ta hen la. Pauchapna nei hitiu. Lungsiatna, zangaina kamau ei puitu Lalpa, tuni hun hoi tak mai lei piak kit ziakin a masapen la kiang kipâk thu ka gen uhi. Tuni tâk ah la thu sim lang thei ah kei ngei le, ka mûk ka kamte, ka ngaituanate hung mat be ah, ngaithatute, ka unaute â ding ah tamtak ah Lalpa, puangdok thei ding, simdok thei ding, gendok thei ding ah nangma'n la Thagau Thiangtho ei dinpi kit a, tichu ka hunteu nangma'n a bul a pat a tawp chan ah la Thagau Thiangtho ah ei pawl ah ei malsawm dingin ka gitlo ngaidamnau tawh ka Lalpau Jesu min ka don uhi. Amen. Tuni tâk ah Khrista thuguk tâklat ti hi i thupiu ahi dungzui in, i thumapui un Khrista thuguk thutak hetute i hi tau in, pauchap zing mi, kipâk thugen zing mi leh Lalpa zai ngâk thei zing mi i hi hi a poimaw masapen ahi ti le i vak gen masa nuam u. Zia ban ah chun a pakhatna chun, zia thuguk leh thutak chu bang a hem? Sawlchâk Paul in Kolosa gingtute kiang ah chun, Khrista thuguk chu ka tâklat ding gual ah kichian tak ah ka tâklat theina dingin, a ti chu bang a hem? Thuguk hi ngal ah tâklat ding thu chu bang a hem? Zia thuguk thutak hiat theina dingin pauchapna leh kipiakna, Lalpa hetna poimaw masapen ahi ti le he zing hitiu. A panina'n, Pathian in tu hun inle zia thuguk thutak chu Jesu Khrista mi zosia sik leh châng ah khawvel ah hung a, tatdawnna na hung sêm a, khawvel ah hung thi, mi zosia thi sik ah hung thi ah, thawkitna nasep hung sêm kit ah, hung tho kit ah, tho kit ah, chanchinpha thutak leh thuguk chu gen leh khawvel ah midangte hiatsakna ding kot hung hong ah na hung sêm ahi'n. Zia ban ah chun tuni zia mawpuakna aman a hun sep nung ah nang leh kei ei piakna leh zia mawpuakna ama hung kit chan ah sêmpi ting thei ding ah ei guatna, zia thuguk thutak chu a chia zing ahi ti le he kit hitiu. Chun a pathumna, hun i mu leh i neiteu a pha thei pen a mat ding ti ahi. Ahinla pawlam mite lak ah chun chingthei tak ah khawsak leh um a ngai hi ti le he kit hitin u. I umdan uh leh Khrista chanchinpha a kituak a ngai a. I umdan leh i toi dan leh i nung dan leh i khawsak dante hi Jesu Khrista chanchinpha ei hil tawh a kituak zing nam ti eima leh eima le i kichian zel uh thil poimaw ma mate lak ah khat le hi kit hi. Chun i thutawpna ding uh i doi uh chu Ziaziakchun, mitin bang gual ah i dawnhu thei uh em? Mite kiang ah a hiatthiam theina ding ua i umdan leh i kampau leh i kam ua thupawtte bang gual a hem? I Bible in Pathian thu hing in ei hil a, i kam ua thupawtte chu chi gual ah al hepina pang zing ahi ding ahi, ti ahi. Tuni tâk ah zia thu poimaw khenkhat i vak genlat Jesu Khrista thuguk thutak puandaw ah umte, mi tamtak a he nailote kiang ah nang leh kei mawpuakna Lalpa'n a koi nâk lai hi ziakin, zia puanglang thei zing dingin Lalpa'n a thu i simdaw, i gendaw thei leh i genlat thei zosia chu i chan chiat un ei malsawmpiak ta hen, ti i gen nuam uhi. Lalpa'n a thu i bawn ua dingin ei malsawm ta hen la. Amen.